Saluton carai cae bonvenon al nia nova episodo. Do mi estas attendanta homo in studento in kiwi estas malfruai por examinigi cun mi hodiaŭ, do intertempe mi registros tiun antaŭ mediton cun la oficiala fono chiun mi usas chia mi havas la chapelon de professoro sur mia capo. Do mi tui iras alla medito, resto con ni, cun medito con ni, tanco. Saluton, de nove mi estas citie, cae mi volas mediti cun vi sur Tractatio Hilelismo 1906, ecce pagio 333, comencigas tiu presento della dogmoi de Hilelismo, sed ni legos nur eron el pagio 335, anstato premantoi cae prematoi. Ni ebbe baldo havos nur homoin kai regnanoin. Piednoto 2. Estas attentinde che tiui ci linioi estis verkitae dum la unua revolutio en Ruslando en la jaroi 1905-1906. Noto de No. Nekrasov. Nun por ni, pli ol por ciu alia nazio, estas necesse fixi definitain politice religien dogmoin qui donus la eblon al cio regnano de nia diversgenta patruio vivi en plena pazzo cun ciui alie regnanoi, ne altrodante al ili per raito de pugno sia in pure familiain idealoin. Do, vidu carai, de nove gravas contexto. Ni tion vidis ancau hierau, cae tio estas confirmo. Do, cial la premo publicigi la dogmoi de Hilelismo pro la revolutio en Ruslando, do, la piednoto estas tre grava. Do, Zamenhof strebis al distingo inter tri niveloi facte. Homa regnana en moderne terminoi civitana genta etna nazia. Do, exemple, mi estas homo, homo sum, mi estas civitano de Italio kai urbano de Amsterdamo, amsterdamano, do italiano kai amsterdamano, kai mi estas italo. Gente. Do, tio ancao estas la ordo de gravezzo la Zamenhof. Se oni ne comprenas tion, oni ne comprenas kial estas paralelai, mi diru, viv projektoi Zamenhofai por renovigi la homaron. Kaj oni ne comprenas kial la Esperanto identeco estas tiel, ni diru, malforta compare con multaj aliaj identecoj rilate al lingvoj. Kaj kiam Kiom da, pardonu, kai kiom da discutoi okazas, kai okazis, rilate al tio, char giuste, neniu neas la existon de la niveloi, sed la rilato inter ili shangigas depende de la homoi. Do, kiam oni parolas prie Esperanta popolo, quasi etno,
oni volas meti la esperantan identecon en la suba nivelo, quasau genta, quasau etna, sed supren kiel la filtro lau kiu compreni cion, pretendante che esti homo signifas esti esperantisto. Cari, mi havas malnovagion por vi. Ne. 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 Tio ne veras. Tio estas mia vidpunto. Esti homo ne signifas esti esperantisto. Estas du alie aferoi. Ĉu vi konsentas kun mi? Eble jes, eble ne. Ĉiu okaze pli gravas starigi al si la demandon ol doni respondon publike. Do, mi esperas ke vi starigu vian. Mi esperas ke vi starigu al vi la demandon kaj eble vi donos respondon nur al vi mem aŭ vi volas kunpartigi kun mi. Au pubbliche discuti, lau via placio, sed la plei grava fero de nove esta starigi demando. Dankon provia attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.